Tallinna jäätmejaamade populaarsus kasvab aasta-aastalt, mis tähendab, et suurenenud on nii jäätmekogused kui ka külastajate arv. Mis tõttu on näiteks jäätmejaam, kus me praegu asume, Pääsküla jäänud selgelt väikseks juba, et oleks vaja juurde paigutada mahuteid, mis tõttu siis on linn teinud sellesse jaama investeeringu, et oleme ehitanud suuremaks seda platsi, cirka 1800 ruudu võrra. See jaam avati aastal 2007, siis see külastatavus oli oluliselt madalam, aga kuna elanike keskkonnateadlikkus aja jooksul tõuseb, hakatakse prügi rohkem siis riigiti koguma, justi tõuseb ka see külastatavus meie jaamades. Mis on see, mida siin järjekorras kõige rohkem kohale tuuakse? Kõige rohkem tuuakse ikkagi oksi ja lehti. See on põhiline kaup, mida vastu võtta tuleb. Kas see näitab seda, et inimesed on muutunud ka keskkonnateadlikumaks? Kindlasti. Ja paljud seda ka kommenteerivad, et ei saa ju metsa alla viia ja muud prügi ka näiteks siin igast ehitusjäätmeid. Kui veel 15 aastat tagasi arvati jäätmejaamast kui koledast ja lehkavast paigast, mis peab asuma linnapiiri taga, siis nüüdseks on see hoiak täielikult muutunud. Tänane suhtumine on siiski see, et jäätmejaam on loomulik osa meie elukeskkonnast ja me peame nendega minema siis elanikule võimalikult lähedale, just et see jäätmete üleandmine oleks lihtsam.